Dari Buya Paki sabanta ko bapisiak malalui Pagoda Muto Gajah Damas, ya. Dek baliau ka pulang lai. Jadi, masalah baa tadi Damas? Ya, solang ka solang bisuak lah, ya. Jadi malam kini ko dek baliau ka pulang lai, basalam lah Pak Buya, jo anak dendang kasadonyo, ya. Lai buliah Buya salam ko indak? Ko indak pakai sarung tangan, ya. Yolah, dari sini Sinar Sago, jo lagu barikuik lah kito papanjang, kito tinggakan ka Indang Muaro Paneh. Gelek barikuik dari rombongan Batu Gajah sarato Montai, putakan lagu Ciek Ampos. Terima kasih, Pak Buya. Putakan lagu Ciek Ampos, Dik Lai Ado Urang Sungayang 20 ton, lagu kami agiah kami ka Sungayang Baru. Kok untuang taubek ati nan taragak jo kampuang, ya. Dari Pagoda Batu Gajah sarato Montai Dai, rombongan Dasaat Putra Gaduik. Lagunyo Sungayang Baru. Lampu togok pakai palito, palito disalai hari lah sanjo. Kok dikana juo maso nan lamo, jatuah badareh si aia mato, ya. Basaba Bang Rinto, patah sasudah ko pulo 20 ton, lagunyo Saluang Bapitunang. Cuma tolong pemudi di anak dendang kito ado nan ka buang aia, yo tolong diantaan kama buang aia, ya. Yo ina jadi jo. Yo Damas, terima kasih banyak. Buya baitu pulo. Papalim pulang lo. Yo. Alun deh. Dari Dasinis Sinar Sago, walaupun di galanggang malam kini ko, cuman dek rantau jauah ka pulang jo eten ka Lintau Buo bana. Ya, tanang-tanang lauik Sibolga, kapa marapek ka kualo, batanang-tanang dunsanak Pagoda Warna Tiga, Dasinis barangkek sakatiko ka Lintau Buo. Sakali lai tarimo kasih Dasinis, mudah-mudahan salamat sampai tujuan, hati-hati di jalan. Rancak musaji di Sungayang tu, jua pincuran lah tampek mandi. Kama lah badan, oi ka batinggang nan buntang, indak oi surang lah, ai lah nak kanduang oi. Nan kontan indak surang lah, ai lah ka maradi, inyo lah ka uwai. Simak bana-bana lah jaleh-jaleh lai, bagurau lah samalam ko. Oh iyo malang, indak bamandi dunsanak, ibu jajo pulo lah ka uwai. Dunsanak ibu jajo pulo lah di mayo, inilah ka uwai. Dai. Dari Dai Rumah Paguruan Montai, sairiang jo lagu nan iko, Uku Jangko Nan Bateh, Rantau Jauah Ka Dijalang, sampai di siko gurau kami, Tarimo kasih tuan rumah, ateh layanannyo dulu kami salangkah, tingga badunsanak satu mik. Salamaik bagurau ka nan tiga, maaf ka muluik talompek kato tadorong. Tarimo kasih mantai dai, tantunyo dari tuan rumah sarato tim nan batugeh, dilapeh jo ati nan suci, mugo janiah ati-ati di jalan. Dayon. Cuman pasan dari Paguruan Batu Gajah, dari Dayon, sarato Dasaat Putra Gaduik, dai Paguruan Mantai. Kalau lai dapek pintak jo pinto, manga bagageh pulang di kampuang lai dokek, samo sajolah jo sumando kito ampos.